Hey yo yo, what's up, what's up, what's up? Welcome back again with me, Wildan Zaiboen. So guys, kali ini saya akan reaction XG lagi guys. Nah, jadi guys, kali ini saya akan reaction XG Tape 2 guys. Tapi kali ini dari setiap membernya guys. Kalau XG Tape 2 yang sebelumnya, itu kan digabung guys. Dari Kokona, Maya, Harvey, dan Jurin guys. Itu digabung dijadikan di dalam satu video guys. Nah, kali ini saya akan reaction dari setiap membernya guys. Yang kali ini saya ingin reaction yaitu dari Kokona dan juga Maya guys, dengan judul lagunya yaitu Surround Sound dan juga Down Bad guys. So, tapi seperti biasa guys, sebelum saya mulai mereactionnya, pastikan kalian telah mengklik tombol subscribe dan nyalakan loncengnya guys. Oke, so daripada kita berlama-lama di intro lagi, alangkah baiknya mari kita mulai saja guys reactionnya. Nah, untuk yang pertama ini saya akan reaction untuk yang Kokona dulu guys, karena ini juga di uploadnya tuh sesuai di MV yang Gal Cyper ya guys, yang dimana untuk awal mulainya itu dari Kokona guys. 3, 2, 1 mulai. Oke, Kokona Surround Sound. Wow, ini untuk outfitnya Kokona tuh benar-benar swag banget loh guys. Wow, cool banget loh. Wow, ternyata ada lirik spellingnya juga ya guys. Wow, keren banget loh. Oke. Wah, ini jujur loh guys, ini tempo dan flow-nya tuh asik banget loh guys. Rapnya Kokona loh, gokil, keren banget. Wah, ternyata di sini untuk liriknya tuh di mix ya guys, bahasanya ya guys, antara bahasa Inggris dan juga bahasa Jepang loh guys. Wow, gokil. Wow, ternyata menggunakan 3 bahasa ya guys, ada bahasa Inggris, Jepang, dan juga Korea loh. Wow, gokil sih, keren banget loh ini loh. Saya baru tahu guys, ternyata menggunakan 3 bahasa ya. Wow. Oke. Wah, ini rapnya Kokona sih asik banget loh guys. Keren. Oke. Wow, ini jujur loh guys, ini partnya Kokona sih asik banget loh guys. Selain ada lirik spellingnya ya guys, dari cara pembawaannya dia tuh benar-benar asik banget loh guys, rapnya loh. Wow, keren banget sih Kokona ini loh. Nah, untuk yang selanjutnya guys, saya akan reaction dari Maya guys, dengan judul lagunya yaitu Down Bad. Tanpa berlama-lama lagi, mari kita mulai saja guys. Oke, 3, 2, 1 mulai. Maya, Down Bad. Ini jujur loh guys, ini saya suka banget loh. Suka banget dengan outfitnya loh guys. Kenapa? Karena outfitnya tuh benar-benar swag, cool, elegan loh guys. Wow, keren banget loh guys. Oke. Wow. Wah, ini saya baru tahu loh guys. Ini pada saat mendengarkan di Gal Cyper, kirain saya guys, untuk liriknya tuh tidak ada bahasa Jepang atau bahasa Koreanya loh guys. Tapi pada saat di tes video kali ini, kan di bawahnya ada liriknya guys. Ternyata menggunakan 3 bahasa loh. Wow. Oke. Wah, ini kalau Maya tuh dari rapnya tuh yang paling bagus dari speednya guys, karena speed rapnya Maya tuh keren banget loh. Oke. Wow. Oke, down bad. Wow. Oke.
Wah, asik banget loh ini loh. Oke. Wow. Down down band. Wah, ini jujur loh, asik banget loh. Ini cara pembawaan rapnya Maya sih asik banget loh guys. Temponya terutama ya. Wow. Oke. Ini benar-benar asik banget loh guys. Wow, keren sih. Keren banget loh guys. Ini saya akui benar-benar keren banget loh guys. Ini saya masih menunggu partnya Harvey dan juga partnya Jurin guys. Pasti bakalan pecah banget loh. Wow. Oke guys, mungkin segitu saja guys. Saya reaction XG Type 2 dari Kokona dan juga Maya guys. Nah, jadi guys, kesimpulannya untuk reaction XG Type 2 dari Kokona dan Maya ini guys, ini jujur loh. Ini kalau saya lihat ya guys, dari Kokona dan Maya, mereka tuh benar-benar memiliki kemampuan yang berbeda-beda guys. Kalau dari Kokona ya guys, ini yang saya lihat ya guys, Kokona tuh asik dalam pengambilan flow temponya loh guys, untuk rapnya ini ya. Nah, tapi kalau untuk Maya tuh untuk rapnya sih paling asik tuh di bagian speednya guys. Speed rapnya Maya tuh benar-benar keren banget loh guys. Dan juga cara pembawaannya tuh asik loh. Terutama temponya juga menurut pendapat saya pribadi sih benar-benar keren banget loh guys. Wow, member-member XG ini tuh emang benar-benar multi talenta banget loh guys. Semuanya bisa loh, baik dari dancer, vokal, rap, benar-benar keren sih. Semuanya bisa gitu guys, multi talent gitu loh. Wow, ini grup sih benar-benar gokil loh. Keren banget loh guys. Mungkin segitu saja sih guys kesimpulannya untuk reaction XG Type 2 dari Kokona dan Maya guys. Nah, seperti biasa guys, kalau kalian suka dengan video ini, please give me thumbs up and comment MV ataupun video siapa lagi yang ingin kalian untuk saya buatkan reactionnya di next day-nya. Intinya kalau kalian pada pengen request, komen saja guys di bawah. Dan jangan lupa juga guys dengan satu hal, please klik tombol subscribe dan nyalakan loncengnya guys. So, akhir kata saya Will dan saya Boyan, keep support me and ciao.